Oracolum. Mater sapidissimo. Pravit. Sapidissimo. Non fuit uh. Eh, sigul dulcia, sed... Quid fuit? Cabui ova, et in uh, ova fuit caro. In ovis? In ovis. In ovis an in bus? <laughs> non lo corde... Uh, Cum redigitor? Non ovis, sed ovum. Eita, ergo blativus est? Ovis. Eita, te con il fallere de cipere, eita, qui a ah. Ovis, è scasso sabbatico il vocabolario in qualsiasi... Oves, non è... oves non ova la Ergo, tu come disti ova? In cui bussine caro? Eita, ed è... In... Caro porcina? Gallinacea? Uh, porcina. Ed è... Porcina. Porcina. Ed è in po' di... Mm. <laughs> we... mm. Come lo dici tor, uh... Uh, pomodoro uh, come non torno non memi ad <ride> uh. <Ed> hoc <laughs> eh, non è facile hoc credo che dexare cavolo latino ma d'anca qui non è facile eh, pomodoro l'icopersica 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 l'icopersica, licopersica. Av avocado me ignorare come donatini di Cato. Quanto credo che stare vocabolum? Aspetta, forse fatemi in venia. Anglicese, no ho comodo no di citis, ho comodo scrivitis, tu scripsisti, nonne? Ida ergo, statim, video e video di uh Oh <susp headphones> oh, non posso, non Portasse Persea Americana, video hic in quodam lexico. Sen, expectativi mitam nexum. Es lexicon Davidis Morgan, aliquid dibi scriptum et. Ego, uh, canebam cartmen quod mente fixi, et uh, alduces in capite, et uh, iam in cui piani continui a fare un po' di barriera. Quale lingua? Non fuite. Tanto un fare un mu di musici, si ne verbis. It uh, it uh. It. Tu composisti? No, non è spono. Ah, non è spono. In, in C-Spex ed C-Nexum, come TV Mischiali qui in Venice, ad Ank uh, Remco d'Attempo, non ad Carmen, è a uh, Fructum. Uh, sed quid ma appert se uh, si lettera b mesquarere quere search quid si scrivi si vocablo millud queryt debes uh, querymo cabulo minus quindec est sed ubi debbo quere videre ti ubi <laughs> Ita sicut uh, word plus minus, vedes se tu is ad uh, partem levam. ne audis? Ite te audio. Ah. Ita, que... i do che No, debes uh, ite in fenestri stillis aliquo loco scriptum est uh, search aliquid simile non ibi non non ubi non est ego non google advanced oh. search No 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 no, no. Ok. Omnino no, scritto. No. Ita, ita, and devi... eh... tu avevi saluto il programma. Ita, vedi, infatti scrivere, cioè, è Ita, ja. sane. come ti spieghiamo te lo c'è bit pattern. molto te so che faccio Qui a tu avevi il programma, non ho ocutor facile ah. mi est in ester in, uh, in reti è da... ma da li scriptum est quere e siamo in semi dubbi siamo in uh, computatorio illo lo tuo se dubbiam scriptum sit nesci presenti un coda parum uh, cerno oculis adesso ah non berei cartis no ma <coughs> bevi tebby sposti Qui um, quid Carmine Vidiano. Lovidiano primo uh, legisti los versus Ida. Mhm. Uh -huh. Ida scrive para... Ida omnia pericia. Mm -hmm. Felicitare. Et. Et Facilius Ma... est Carmen. Ida sed iam novi hokergo. Ida a queda causa dico Facilius Ida, est. Haptica sa uit. Facilius atque scribebam prafes per afras in sed in comedienta non li sollecitare per fices proxima occasione e dove um... scrivam ac parte uh, haec Ui. uius Uic. uius parte spartis ah bene Cassus, cum dativo uh, genitivus non scribam parafras cuius rei de huius rei de ac parte huius spartis. bene <coughs> mm. ben abet et um, ergo Ovidius est limine ferre domus nonne et ubique cernit mestiziam tristitiam non modo uxoris sed etiam amicorum qui non multis sunt verum confitamor nonne Ida. et eri pervenimus ad un versum ubidicit hac face stroje Cum caperetur erat. Faces pulcra? Faces giocunda? iter no, dirk. Uh, Qualis? Es uh, facies tristis. Tristis, sane. Es luctus, es meror, es tristizia, u tu dicis. Bene. Vediamo un ergo. Ovidius habiturus est, vidiamus quid acturus sit. Lege a versu vicesimo septimo, ut credo, credo. Bene, ergo. Lunaque nocturnus alta... No, iamque... Ah. Vicesimo septimo, ut credo. Iamque me... Quies... <coughs> Ida. Semper dicendum es altem in mea editione. Iamque quies... es... Interrum. Interrum. Ida. Se plerumque. conveni uh, congruente ita conveniunt recte di ita iamque uh, qui escebant voces hominumque canumque luna quo nocturnos alta regebat equos hanc ego suspiciens et ad hanc capitolia cernens quo nostro frusta um, frustra iuncta fuere lari numina vincinis habitantia sedibus in quama iamque... numina habitantia numina no, vicinis ah, uh, vicinis bene ah bene mm, per tre ah nomina vicinis habitantia sedibus inquam iamque oculis tem... uh, numquam numquam templa bidenda meis dique relinquendi quos urbs habet alta quirini est salutati tempus in omnem mihi Et quamquam quam sero clipium post vulnera sumo, at tamen hanc odis exonerate fugam, cel estique viro, quis me deceperi terror, dicite, pro culpa nescelus esse putet. Ut quod vos citis, poenae, quoque sentiat auctor, placato possum non miser esse Deo. Hac prece aduravi superos ego pluribus uxor. Sin, uh, singulto medios imperiente sonos. Ila etiam ante passis ad strata capillis. Contig um, capillis contigit extinctus ore tremente focos. Multaque in adversus effudit verba penates pro deplorato, non valitur aviro. Consiste, io sia. Bene. Bene, abet, bene, abet. Ergo. Quindi registro. Aspetta un minuto. Bene. Iamque qui escebant voce sominum et canum. Et luna alta regebat nocturno sequos. Qui dei versus significant, io sia. Iamque Significat quiescebant... escebant. Mhm. Mm -hmm. um, homines amici et uh amici libri et uxor uh, ovidi desinerunt canere atque uh, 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 desinerunt uh, plurare aspect aspect in primis nemo canit in primis nemo canit de inde non lacitur tantum de, de de, de, amici sovidi de familiaribus no dicite ah, piescebant ah, voce es id est quiescebant voces iam minus loquebant iam gradatim sonus urbis de ergo voce sominum et canum canis canis quiescebat quiescebat vo quiescebant voces, qui voces de sonus et alta luna regebat nocturno equus. cur de sonus cur quiescebant voces qui nox appropinquabat nam luna alta regebat nocturnos equos, non sol, sed luna, et quando splendet luna. Luna splendet tempore nocturno, Ergo alta luna, regebat, luna est alta in cielo, regebat equus nocturnos. <coughs> Qui a non modo sol, ottucis non et traitur, equis, Seleziam luna, traitur, equis, valinter du malis bestis. Ergo, Era tempus nocturnum, hm? et erat qui est noctis, quia propinquabat, nonne? Ita. Anc, igitur dicit Ovidius, anc ego suspicens, anc, quid suspicebat Ovidius, suspicere. Suspicere, quid spectabat, sult sum Ovidius? Anc ego suspicens. Est ad er, hunc capitoli acher. No, audimi. Hunc ego suspicens. Tantum mo <coughs> non ricogitar de Alis Rebus. Er, Bene. Alis vocabulis. Hunc ego suspicens. Lovidius suspicit. Id est spectat sursum. Quid spectat? Spectat hunc. Lunam? Non Eta. Ego vidius sursum spectat suspicit et videt lunam. Et cernens capitolia ad hanc ad hanc lucem ad lucem lune cernebat ovidius capitolia des capitolium quod est Rome hm? Mm? des pars antiquissima et ius orbis nonne anche ego suspicens et ad hanc capitolia cernens que nostro frustra iuncta fuere lari fuerunt Ego, qui Capitolia, est unum Capitolium, est unus exceptem collibus, non è? Qui sunt uh, Roma Ergo, qui, giuncta fuere Capitolia frustra nostro lari. Cisne qui sit lar, laris, ver qui sint lares domestici. Lares sunt, non è di do, domestici. Ita, dis uh, domus, ita, ergo hic, qui dicit capitolia fuerunt, iucta, iuncta, coniuncta, nostro lari, ed esser nostro domui. Mm? Ita. Hic, lares, significa domum, non è che otto dixisti sono domestici. Ergo, qui dicit. Se vivere, xis potius, prope capitolium, non è? quia capitolia iuncta erant nostro id est ovidi lari domestico ovidi domui ita hm mm? bene e qui tunc dicit ovidius numina vicini habitantia sedibus numina habitantia vicini sedibus inquam inquam quae persona est Es prima persona persona ergo numina habitantia quid sunt numina mm, numina deorum id est e, ubi di habitant di di numina sunt okay. di ergo vos di qui habitatis in vicinis sedibus hm mm? numina habitantia vicinis in sedibus in locis inquam iamque oculis nunquam templa videnda meis. Ergo, qui dicit, ianque templa nunquam videnda oculis meis. Qui si vivult? templa nunquam videnda oculis meis. Ah. Uh, okay, non fam sento vedendo oculis space. Uh, nunquam debebit videre suis oculis uh, templa. E nunquam iterum videbit in tuo tempore suis oculis illa templa. Ergo templa, que iterum videbo meis oculis, qui abibo, non, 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 redibo, non, non potero iterum vos videre ergo iamque nunquam templa videnda oculis meis, et di dique, relinquendi, vos essis a me relinquendi, vel mi relinquendi, melius, un quos urbs abet alta quidini, quos, qui sunt quos, di relinquendi, quos abet urbs. Dei. Ergo quos, su, bene. Ergo vos di esis relinquendi quos abet alta urbs Quirini. Quest alta urbs Quirini. Quirinus fuit... Es Quirinus. unus ex collis uh, Romanis. Eh, nomen collis est Quirinale. vel Quirinalis. No, Quod uh, nomen origerem ducita Quirino, qui fuit Anticus uh, Deus Romanorum. Ergo urbs alta Quirini, est Roma... abet eos. Des, vos esis relinquendi di qui incolitis romam, quos abet alta urbs quirini, idest Roma. Mm? Ita. Nam, quirini, quirites vocavantur reziam romani, non ne? Quirites cives quirini. Ergo est igitur salutati in omne tempus mi. Ergo vos di cosse lingua debio, est salutati, est imperativus singularis, este, imperativus pluralis. Ergo, este salutati, mi, idest est a me, in omne tempus. Tempus in omne, ed in perpetuum. Ita. Este, estis, est salutati, in perpetuum. Dicit. Ovidius ergo valedicit dies non ne? ita sed ergo di tantum sunt apud quidinum an no ic a, urbs alta quidini est roma non apud ita scur um, so. uh, valedicendum est ovidio de, deis CUR DI VALE dicendi, sun curro videos OVIDIUS DEBE AT VALDICIADIS ABIBIT re, ABITURUS EST RELINQUET ROMAM ERGO OMNES DI QUI ROME COLUNTUR RELINQUENDI SUNT OMNIA TEMPLA, omne STATUE OMNIA uh, LOCA SACRA QUI SUNT IN URBE SUNT uh, RELINQUENDA Ah, oh, bene QUIA ILLE ABIBIT ET non merit invece, qua un confortasse di deos similes colunt tomite tamen non non, non est illa solemnitas quest rome non est tante uh, o non, non non est ille cultus deorum qui proprius est urbis urbis quirini Mm? ergo urb salta quirini non isi roma significa tantum Roma significa. et valeovidius vale dicit non quirino modo sed omnibus dies qui sunt in urbe ergo essere salutati pluralis non singularis a tempus in omne in perpetuum et per citovidius quamquam sero clipeum post vulnerasumo. attamen anc odi sexonerate fugam. Quamquam mm. quam sero post vulnera sumo clipeum quid sumit Ovidius? Clipeum id est uh, cum dictur scutum. Mm. Sumit scutum ante an post pugnam tua sententia. Qui okay, scutum, scutum sunt arma non? Eh? Ita. post pugnam uh, post pugnam qui ha dicit sumo clipeum sumo scutum post vulnera ovidius non ad bellum it, ergo hoc est metaforice figurate dictum id post quam vulneratus sum non corpore etiam corpore quod in exilium debetire sempre settim animo l'animi uh, locativus uh, sumo clipeum sumus cutum ad me defendendum sed zero zero qui iam uh, damnatus sum ergo quamquam zero post vulnera sum clipeum aptamen exonerate fugam meam fugam odis hm mm? idest exonerate fugam exonerare non est onus addere estonus tollere, ergo liberate fugameam ab odiis nemo me prosequatur odio et celesti viro quis me decepri terror dicite ne culpa ne, ne celus pro culpa esse putet ergo celesti viro dicite vos qui omnia scitis di questa celestia è la tua sentenza quindi di aliquid non si accede bene vir non è stovidius i da est non è stovidinus testne kaiser il est ergo vos dice di celesti illi viro il augusto Dicite, quis error me deceperit? Error, no? De non nos cimus. Iam vidimus, o vidimus quipsis, esse propter errorem eh, et carmen in exilium essemissum, nonne? De carmine pluracimus, procul dubio acitur de arte amatoria, de errore non ita multa, quiat sunt varie opiniones, se nulla est certa. Ergo, Plura ipso videos, non dicit, cioè dicit se errore fecisse. Ergo, apertis verbis dicit celesti li viro, quis error me deceperit? Ne ille Augustus puttet scelus pro culpa, ne credat me consulto crimen fecisse. Facinus, scelus. Hm? Diamo tipo dixi. Aludes culpa, quod possumus esse in culpa, si quid mali facimus, neque consulto hoc fecimus. Fecimus tamen sed nolens. Ita. Nolens. Non sempre di gratia si aliquis gubernatur raida ed in aliquem in via necat. Nesciens mm -hmm. possumus hoc facere sed habemus culpam. Habe mus culpa mita e si, o video si fecimus... se eh uh, te uh, quisse nesciens Nolens. No, uh, nolens. Se feci, se nolens. Eta. Occh Dice, ti si quid male feci, veniam peto sed, consulto, id non feci. Hm? Non feci volens. Feci nolens. Invitus. Era costruito. non eram. F uh, fortasse tantum locutor de errore neque id quo scripti locutor de non... errore non de carmine ita vide tantum it de potesse... errore essere. locutor ita carmen consulto scripti e non non dai fuit voluntas scribetti ut patet tangendi carmen ergo e dicit error. quis me de cepri terror ergo ne scelus esse putet pro culpa ut quod vos citis pene quo quesentia tauctor placato possum non miser esse deo. Ut pene auctor, quis est pene auctor? Ovidius. Mm. Ah, uh, non, uh, Caesar. Est victima, potius uh, ita pene. Eh, eh, poena, eh Ovidius, auctor, poenes, est ille, qui poenam penam, penam decrevit in ovidium ergo ut, sci, um, ut sciat ut sentiat il quoque auctor pene quod vos citis et quid ciunt di et quid vult auctorem penides augustum sentire ovidius possum non miseresse placato deo ergo possum non miseresse deo placato eh, diciamo icdeo deo placato se mi interessa uh, come lo Augusto placato uh, mogliore fatto, mitigato ego quoque possum non miser esse possum fortasse impetrare quando am veniam deo placato, non irato contra me, in me. Mm? E qui dice Tovidios. Hak prece adoravi superos ego. Qui dice Tovidios. Hak prece adoravi superos ego. Hak prece um, adoravi superos, ergo, deos. adoravit mhm hoc -hmm. uh, precando. Ita. Bene abet. Pluribus uxor. Pluribus uxor. Id est uxor plures preces dixit an pauciores effudit. Uh, plures. Ita. Ergo plura dixit uxor ovidi singultu medios impediente sonos. Sine quid singultus? Singultire. Uh, Eo tempore. Quid? No, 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 no. Sing no, singultire, singultus non non est, Ah, ergo qui significa nomen singultus singultus ex vocablo potesse singultire. Sic quis plorat quid facit non modo lacrimat des non modo lacrime eh, cadunt ex oculi solet iebere uh, i des in cem ok est singultus et singultire et solet uh, sumere uh, mappulam ita sane so singultus dicit si per de, de eh? si habet ita si si abet et uh, dicitur presertim de, de illis sonis queduntur uh, gutture dicamus hm mm? cum cum lacrimamus ergo singulto impediente medios sonos. quid facebat singultus uh, singulto eh, impediente medios mm -hmm. sonos a ah, ergo cum loquebatur audiebatur singultus e eh, e quindi faceva tille singultus singultus impediebat sonos id est prohibebat quin il cominus loquerento id est prohibebant cominus verba facile ex ore exilent quia singultus prohibet nos Uh, clare e distincte loqui. Eh, qui non possono simulare e singultire et, uh, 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 loqui. Ergo singulto impediente, sono, medios, sono. Illa ezia mantelares passis ad strata capillis, contigit ore tremento extinctos focos. Illa idest est uxor il fecit ad strata antelares ad strata ex covocabulo strata uh. stratus strata stratum ex verbo asin ah, sì, cuspide lingua sternere sternere stravisse stratum destino arita ah, ehm um, exempli gratia. miles mortus sternit in campo eh no sternit uh, stratus est stratus in est in campo ita vel well, lintium sternitor immensa hm? ergo Um, illa uxor vidi, antelares ad strata strata ad strata capillis passis dest capillis passis iam non facile possum ita non vinctis, non ligatis hm ita. passis et contigit focus extinctos ore tremente quid tetigit quid contigit focus ergo ubi solebant uh, sacrificia facere mm focus ara ora ora eternamente un comodo contigit focus extinctos qua corporis parte capillis no ah contigit uh, focus ore tremente Ah, ore Uh, contigit uh, focus et quid est ore os oris vita est hoc ergo osculavi o osculum dedit sa fo, focis extinctis hm mm? est uh, uxorovidi ehm um, uh, ehm uh, sa, saepe di cont poeti qui uh, contingere aliquid ore cum ehm uh, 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 cum de osculum dare aliqui sigut tetigit homum os... ore ore et ablativus et et tetigit contigit oquest escod fecit uxor ovidi et multa in adverso se fuit verba penates pro deplorato non valitura viro et quid fecit Multa verba, multaque verba, mm -hmm. e fui dit. Mm -hmm. in adversus penates. Mm -hmm. In penates, qui sunt penates. Son di uh, domestici. Eita, di domestici, di camus. In penates adversus, qui erant uh, adversi, ovidio. Non, non, non erano propizi, non faveva ergo multa e fudit verben adverso penates verba e fudit non valitura, pro deplorato. Viro verba non valitura ed est è inutilia. Qui a non, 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 Nil può trasmutare il verbo, ergo non valitura, ex verbo valere, pro deplorato viro, pro viro deplorato, vir deplorator si mortus est, In dest, qui vivunt plorant, virum mortum, ergo il dixit verba non valitura, pro deplorato viro, pro viro qui a betur tanqua mortus, mm? qui a il plorat, ovidium quasi... mortus illesit. Hm? Ida. Ida. Bene habet cusque? Id bene habet. Algo interrogandum de vocabulis de sententiis. Cusque? Bene. Omni bene sapet. Pergamus ergo leger. Iam qui mora est patium nox praecipitata negabat. Versaque ab axis suo parrasis arctos erat. Quid facerem blando patre retinebar amore? Ultima, sed iusa in hox eratila fugae. Ah, quotiens adico dixi properante quid orges. Vel quo festinas ire, vul unde, vide. Ah, quot... quo, quo, festinas ire. Ah, quot... quo festinas ire, okay. <inaudible> vel well, unde, vide. Ah, quotiens certam mesum mentitus habere horam, propositae quae foret apta viae quae foret quae foret apta apta via apta viae Beh. ter limentetigi ter sum revocatus mm -hmm. et ipse indulgens animo pesme hit erat saepe vale dictu russus sum multa locutus et quasi descadens oscula summa dedi saepe ea demandata de dedi ea Semper hoc mai facio saepe no, eadem, eadem est ablativus ida can... eadem non uh, uh, eadem extacet saepe Eta. semper sonio dicere ah, eadem saepe eadem morte eadem... moriem romnes omnes ex eadem est neutrum Plural. ida saepe eadem eadem mandate dedi mei qui ipse fe, fefelli respiciens oculis pinora cara meis. Denique, quid propro scintia est comitimor inquam, Roma reliquenda est, utraque justa mora est. Mora Utra? Quid scriptum est tibi Roma? Uh, Roma reliquenda est, utraque justa mora est. Hmm. Sed hic fit contractio non It, in me non è stesso in, in me in il libro è scritto un romo relinquente est ultra que giusta mora nell'altro consiste consiste a giusta uh, uh, mors que giusta mora ah. ultra que giusta mora se non eh, mutat sensus, no sensus non mutatur, no ergo Qui dicit Covidius: "Iamque more spatium nox precipitata negabat." Quod est subjectum de sententiae. Nox. Mm, qui facebat nox precipitata. Nox precipitata negabat spatium morae. Ides nox precipitata quei ad finem vergebat qui iam aurora propinquabat nox precipitata negabat spatium more impediebat moram prohibebat moram negabat nos eh, non sinebat nos morari hm? abe undum erat ita et abaxe suo versa erat parrasis arctos Hm. Mm? Mm. Parrasis uh, est uh, est urbs Arcadiae. Sed ehm um, in hic actos Parrasis significat ursa ursam maiorem id est ille uh, septem stellae illas septem stellas Mm. ergo parra sarctos dicit erat versa abaxe suo, mota mota erat, sic dicitur quia, tutta leggi in cui busdam ad notazioni bus uh, ursa illa uh, maior um, avebatur pro callisto tu fortasse registi fabulam de callisto de illa femmina que in Ursa mutavit iuno Es si fa sire, sire, ec fabula de callisto, si voleva rispondere ibi mi deve, eh? tu abbi non le fabula sire. Est... Aspetta, aspetta, Si aspetta, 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 Ergo aspetta, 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 computatorum aspetta, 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 omnes. aspetta, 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 ad aspetta, alia, aspetta, ti aspetta, Ego lege, sed. In casedo negion, anforthas non dequ coden non perfecti librum fabulae surai. No? No. Sedes. Sine difficultatibus, i credo me posse. Ita, i it cast. Et ic est imago Ursa inquam mutata est callisto. Ergo, e comnia veniunt in Arcadia, ergo Arctos Parrasis, Parrasia est urbs Arcadiae, est Ursa Maior, nonne ille septem stellae. Qui a poste, mh, beh, non dicam totam fabulam, se ut legas. Se, na, okay. bene, eh, est Ursa, sunt ille septem stellae, hoc shias. Ergo, quid facerem, esclamat Ovidius, interrogat Pozus, quid debiam facere, quid facerem? blando patre retinebar amore e eh, retinebatur ovidius sed quare retinebatur qua re ovidius retinebatur amore batur? amore e patriae blando Eita. amore patriae mi sine quid sit blandus blanda blandum Uh, non, venitex vocabulo blandiris, sicult, Non è vero che tu sei. un con il vocabulo. Ergo significa dulcis gratus, qui a qui blanditur, videtur, facere gratam, dulce. Ergo dulci ehm, eh, blandus eh, amor patrie, meretinebat. Eh, non è patria in quelle patria. Quando gli amsebbi Anche che significa hoc? Uh... Non è non è es stommo mesine ulu sapore. Non è insin sapore. Ita. Ita non scupo in lingua italica, ita si ali abet, si quidam cibum sabet saporem blandum. Abet saporem non, non vividum, non, non fare non sapit. I Um, e comunque potesse essere blando non non ben Potesse o oh, blanda fortasse. Ita, Ita. Molti uh, multicibi si sui cibi si sul su, condimento perunque Ita non ha ben sapore. Ita, i cibi uh, indiani mm -hmm. non sono uh, blandi. Ita. Sono più gratis o del ferventes. Per fervent. Non omnis sed habent uh, hoc et Ita? Mult, uh, multas alia stress ida vel oh. well, multa alia condimenta medius id ante pocos dies habimus quibum indianum indianum mm -hmm. atque valde placuit <laughs> no, et fuit oxigula et habent oxigula et ida Oh. Eh Pisum Ita panem ita novi flat bread. Ita. Ita valde uh, mi placket id for the Ita de... bene sapite es notus ille panis. Est um... tres res qua e mi valde placket es primum est placket. Placket. Ah. Uh, pla plac placket. Es. Mm. Primum est in comodo digitor est id quod habuimus apud popinam illam mhm mm te -hmm. decreto melius parari posse mhm uh, mm -hmm. hoc id quod habuimus ten in uh, uh mm -hmm. mozzarella ah. di bufala et itane ita et uh, mm -hmm. dicitur placenta italica et de Quis placenta italica? Napolitana. Ida. Pizza, quid? Ida. Uh, ah, bene. Italica. Napolitana, quidam di quid? Um, Ida. Qua qua quidam di quid um, placenta napolitana? Sim bene. Ida. Et hoc placet. Ergo fies fies crassus. Ed è in Ed è uh, hoc etiam mi placet. Ah. Ti asinus ti flas. Liquid. <laughs> no, no, es eh, ita, es chimbus mexicanos. <laughs> Se cordi di quis asinus. <laughs> eita, eita, cioè da Quod ite qui comedite terres ferventes. No, no, qui ha ox significat in lingua Quid? hispanica. Burrito. Ah. Rivera. <laughs> Et cor. Babnesh Corsic o Citator. Se tu credo ma ci in città di bus federati qua in Mexico. In Mexico ben molto salus cibos, qui non comeduntur. di Sempre non comeduntur di un tour. Eh, e sì, sì americani cogitante che bis. Is... Sì, americani cogitante che bis, uh, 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 burrito. Mm -hmm. E uh... tacos. taco, sì, taco tandem d'attacco se debolito. Sei su un vera heist index uh, ingents, mi crede. Bene, ido, ti vi credo. Io mi dico, visti <laughs> uno man fuiter ergo comedia. e fortassi un Et battempo E te vi atom credo col lo eh? Et co loc hipótescum uh, homini Eh, beh, se tu poco mocks poter risquiab. Non di lingua italiana. E tac de causa, lingua hispanica è simili, ma lingua italica e lingue latine. Ergo, auxilio arum linguarum poteris facile, e siamo hispanicam discere, o tequitem pergo. Sede, ergo, Ovidius non retinebatur amore, burriti, pizze, fat breads, e nesce quidaliud, se retinebatur amore patrie. Siamo amore, ciborum Quindi. Eh, serio dico su no, no. qui conversentura pud extragentes rivio proter Ciborum patri patrio et forutasse qui romani sed, dubio, Italia, bene sappio, <laughs> no sed nescio, questi romani come diamant anche da se tu credo meglio come debatur roma e ubi saltem ma in rocci batur quam tomis se ti quindi cito videos ultima nox era iusse fugai illa nox erat ultima iusse fugai e ad fuggendum, ad abeundum, il vocate exilium fuga, es vocatiter fugam, eh, quia eh, si vividetur, uh, fuga esse quod cogitur relinquere patriam, non uh, libens facit, ergo fugatur. et ille era estrema, illa erat extrema nox. Ah, quotiens alico properante dixi, qui urges,

Est? Ah, Habla che di... a me se è uh, da tipo un dixi. Ah, alico operante. Eh, ehi, <ride> interrogavi. Eh, e non mi essere un nino facile. Ergo, alico come Cumo dire maliquem ma properante. Alico properante. Hablatius absolutus. Seppi dixi. Qui dirges cur me urges, cur me pelli tabeam? Eh? Qui urges, cur me urges urgere aliquem. Mm aliquem quasi premere, no? Pellere. Vell diceva Tovidius, quo festina sire? Unde, no? E qui o no leva tabire. E eh, tranquillamente qui diceva, e amus iam tempus est e Diceva Vidius diceva, cur me urgis? Quo vis currere, festinare? Non ho lo festinare, mi non placet, non lo abire. Ah! Certa me sum mentitus habere oram, quae foret apta proposite viae. Quoziem si mentitus sum? Quid mentitus est, Ovidius? Me uh, chetam oram habere. Mm. Ergo, nescebat quando era vera, debere tabire, sed tantum adecuam... Mm. Scebat est abeuntum, sed simulabat... Se ne sciro, a che caso dici mentitus sum me avere certam ora? Des mentitus sum, dicens me avere oram constitutam. Ego non constitueram oram mad eundum, qui abire no lebam. Debebam abire, et tempus erat eundi. sed Sed mentitus sum me avere oram costitutam Ora certam, ad proficiccendum. Itra. que esset ora, qui. Del tempus quod esset aptum proposite vie, proposito itineri. Tempus quod esset commodum aptum opportunum itineri eh, facendo. Ita. Mm? Non aveva terraplanum quod abiret. E qui fecito videos video. Ter limentetici, ter sum revocatus. Qui fecito videos. ergo volebat tabire den aliquis et vocabit et ter hoc factum est ita terti melendegi tertium revocatus ter progressus sum ter regressus iterum sum volebat tabire et ipse indulgens animus animo pes mi tardo serat ipse pes quali serat pes ovidi ut patet tardus Mm. Pes erat tardus, et erant animo indulgens, in dest? Animo indulgens. Mm, pes indulgebat indulgens animo. Cuccibutta. Si se si ego indulgeo gulae, ti sun goloso, se ti indulgeo gulae, comodo multa dulcia. Se pes indulge animo, indulgens animo, des indulgencia mabet, sequitur obsequitur. animum et si it, ut animus abide no lebat ita pes indulgens animo sequens animum, animum abide no lebat ignosce uh, yeah, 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 yeah. Ma, eh, ma no, non non lebat exire era tardus ipse pes non movebatur sepe vale dicto rursus um multa locutus et quasi discedens oscula summa dedit Sepe, vale dicto, rursus sum locutus multa verba. Id est? Sepe, ah, vale dicto. Ergo, Id sepe posquam dixit, dix vale, mm -hmm. uh, iterum colloquium coepita bere. Ita. Et quasi discedens oscula summa dedi. Et quasi des fere abiturus discedens dabam ultima extrema oscula. Summa oscula, se tamendredibam. Mm. Sepe e de ademandata dedi, et me ipse fefelli. Respicens pignora cara, oculis meis. Tipi dicam, mm, uh, Quid sint pignola, sed quid dicitovidius. Sepe e de ademandata dedi, idest. idem uh, mandavi iterum iterum qua ita et me ipse decepi, cepi me me fefelli qui iterum dicebam et respicebam ne spectaba res caras oculis meis spectaba domum familia muxorem, pignora cara omnes res caras meis oculis id est mi ita hm mm? denique dicto quid proprio sitia est cum ittimur inquam et Roma est relinquenda ultra queres fit fit mora iusta abet moram iustam quid ergo dicit versibus ovidio ovidius quid propero dest Qu? Cu, cur cur propero Quo proprio quid proprio cur? Ita. Quid properare? Dammi sinonimo. Festinare. Festinare, ita. Cur, ergo, festino. Scizia est, quomittimur. Quo indicat quid? Motus. Indicat motum. E, ergo, es scizia il regio ad quam mittimur. Quomittimur. Scizia est regio in qua tomi eh, erant. Hm? Mm? Et era tregio qui habebatur ut iam tibi dixi barbarica. Ita, et ubi nunc mm. es uh, Thomas an Thomas Tomita Tomiot credo. <laughs> non lo corde. Tomito morum, sic plurala sic ut Pompei Pompeiorum. Tomi Tomorum. Ubi nunc. Ergo. ergo si Ovidius tomam debuit petere, tantum mur debuit monterdam petere. Ed ergo Ita. fortasse non desiderabat civos Romanus. Non desiderabat civos sì, Romanus. <laughs> no. Ita. Espetta. Ergo tomi. Quod me mi ne sciu, fortasse est in uh, apud uh, turc, uh, turcas. Mm. Um. No, o est, no, no quindi dico est in Daco, Romagna, et vocatur Costanza. Daco, Romagna, Costanza, E ora? Sì. Ah, vedi singol maps. E dopo devo in spiegare. Non in, ger in, uh, in Germania, eh. Ida. Ida. Costanza è stata in Germania. A, sediamo, sediamo, possuit me in Germania. No, non duro, caveram. Sed... Cosa devi uh, dire? Sed. Costanza Ubi. No, Da Cromagna. Uh, Romagna. Come dici? Dis? Ah. Hoc Porta 16 dicitis. Hoc non ne so come comunicator, il Laura Ergo, Hoc benese ha detto. ETA Ita. Ibiest. Roma è in Italia Est, Italia di Europa Est. muro. Tantumburo... Vide. Ah, dille, Petivit primum brondisium. In Italia Meridiana, de in na na nave vectus est. Cur? Il... <ride> Cono ches. Eh, videetur. Er, Confe kit, ergo fe hoc tem, hoc modo. Ita ne esu totum iter marittimum fuerit, sed veris Ah, Ho hoc es peius. Ergo, tantum rusi... Sed navigatio est commoda, quia sepe prope terra, mid est, non, non petit mare altum. Ergo, hoc es viginti unum orae, et... Ita, <laughs> Et, expecta, vol videre... Ah, vole es Ita sicut magno semita que ita Ita, ita hic incipit Ita totum uh, ita sia Tic dein usque Apalic, Ita Ita et homines solent hoc ambulare Ita hac ambulare Hac uh, via ambulare et es alicut mensis credo Mi eu saltem Ita Credo adeguatamente 467. Uh, I ambulante ambulant hacker go futasse o poset uh, ambulare ad iterum ad Italia. Uh, Augusto Nolente credo che ok, non facile fieri potuisse. Mergo manzi Tommy. Sì, iterum Sì, iterum a in uh, Italia portasse uh, custode pubblici capisco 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 E' capisco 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 Justa mora est. Iam, utra, utra que res... Mm -hmm. Ile due res, quas diximus, nonne? Scitiam petre, romam relinquere. Fiunt justa mora, ed est, abent justa moram. Et cur mora est justa? Quia scitiam petre non vult, Ovidius. Et Romam relinque non vulta, ergo ultra abet moram, qui a Ovidius non vulto Oc facere. Debet neque vulta, ergo ultra abet moram. Ita, Intellegisne? Ita. Alle quanto un te non cầuo interrogare de variis rebus. Ergo Bene. Ovidius um... is versibus qual, consoli legimus nonne dicit uh, fere nullum esse strepitum hm? cur in urbe quod nullum nullum strepitum esse in urbe quod homines petunt lectum et est tempus nocturnum ita ita et tempus nocturnum ergo sunt ultime ore ore nocturne quas videos consumit cum familiare bussuis nonne? ita ante quam sol uh, oriator. et quos invocat ovidius ovidius uh, invocat quos invocat ovidius mm, quos precator precator deos mm -hmm. et quid A dicit dis atque eu salutat mm -hmm. quod de, abire debet ita ergo eis vale dicit non ne ita et iterum quod modus modo se excusat non ne qui ad dicit se non consulto dicit se non consulto errorem hanc fecisse unc fecisse se ravisse se errorem unc eh, unc E spera to augustum quoque posso possa non nonne? Ita Deinde de quid fit Aliquid quid uh, non modo vidius uh, preces quasnam e pudis ed etiam sed etiam uxor. Mm. Que faceva tuxor? Uh... La? quando um, afferretotum tempus lacrimavit afferretotum tempus lacrimavit nonne et non modo lacrimavit più a dolore magno confetta nonne et uh, adstrato dicito video est et quid facit con um, modo verbis sicuto invocat deus ad quasi corpore conatur complexi deos nam quid facit ore tremente uh, osculat aram ita osculum dat vel osculatur ita ita um, ita est et et quid facit uh, ovidius tempus est aurora propinquat et uh, et conatur quichit? abire sed conatur abire et vale dicere sed est tam difficile ut per uh, limen solet progredi ad, ad limen ita ad limen progredi abatur so, et in itrum intrabat domum an et itrum intrabat domum et limen ita. quius mm. rei. Eh. Eta, eta. Ergo E rebat, esitabat, dubitabat, non ne? Ita. Et. Ovidius cuoque dolet, non ne, immo, valde dolet. Questo Qu... quid facit, homo dolets, homo qui mm... in exilium ide debet. Et. Ita. Uh... Qui. Quiam non, non plus, Qui am non est plus temporis... Qui facita, qua -qu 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 sunt res quas facit? ergo Ecco, tu dici: sì, primo movius con natur de in de regredito, non exit, non ne? ter limen, um, tecit o tipse dicit. Qui da l'adfecito, videos, ut interlegamus eius animum. Il mentitus sesta. Ida. De, de ora costituta, de ora certa, non ne? Simulavit, sen, uh, mm, ne simulavit se nesci eh, visse qua ora debere apire. posso scrivere simulavi se costituisse il certa ora beundum esse, se eh, non era certa ora, era incerta ora e qui te lo feci Oculis verbis, qui, qui comodo se gerit. Qui a eziam motus corpus ex animum. Quali sest pez? Es indulgens animo. Ergo, tese starda. È tardus. Tardus. Est tardus, tardus. E qui de, faccio video. Qui spectat. Quindi. Spectat. Pi. Pigno Pignora Quid pignora sunt Pignora cara Pignora Omnes ah, lest lest res, res Sunt res, res Ergo Specta Oculis res caras mm? Et Quid aliud Dicit Conatur Hanc Animi perturbationem Regere Se veritate quadam verborum Ergo mandata, dat, imperat, sed sepe, e adem, imperat. Ita. Quia non est compus sui. Mm? Non, non, non abet... Um, Intellegis quisit compus sui? Compus sui. Si quisit non est compus sui, non est domino, dominus sui psius se non regit. Ita. Compus sui. Si, che Nasso corsa ed immagomea al conturum es uh, lente. No. Provera. Non vedi tormi. Ut credo es lente, cod. Uh, Faccia che bammi dimostra uh, Google Maps. Ed... anche asse non che bene si ave, es... eh, non è? Provera. Es credo. Ti vedi tormenti. No. Ziktok no, oh, ecco bene te video. Ziktok un eh, tempo no. Uno per punto tempo di silenziosi, no, bene video abbato. Non ti temere. bene abbato il consistamus, ossia, adverso millum, sexagesimum eh, secundum. et si potuere scribas parafrasim. ita omnium bessum si tempus abueris et si tibi bonum est non crasset perendia bebimus scolam saturni die bene tibi habet ite bene habet ergo solita ora indes non apud et si quid difficultatum fuerit uh, scribe epistulam scri scribe epistulam Ita, e ve lego ego, scrivam epistola qui a Filippo. Tutto ego abbiamo difficoltà, e non ergo, non li sollecitare. Ergo, te vedevo, Saturni 10, osia bene? Bene, ergo... bene grazie a una... ti, Piago. Plurimas nihil. Nihil est vale asquam optime e valeas. Vale. Cos'hai? Vale, bene. <ride> <ride>